Mihhail Kõlvart, praeguse mõnusa lumetormise ilmaga, kas tasub iga ilmaga trenni teha? Ja tegelikult see annab veel emotsiooni juurde, põnev on, aga ma arvan, et on väga vahva, et me oleme ikkagi tulnud ja saame näidata, et igal ilmaga saab sporti teha ja liikuda. Mis laadi harjutusi ja liikumist tasuks sellise ilmaga õues teha? Noh, kõigepealt tuleb teha nii, et ei oleks külm. Ja tegelikult siin võivad olla erinevad harjutused, nagu on näha. Ja kõik saavad nendega ka hakkama, nii nooremad kui ka vanemad. Millised harjutusi soovitaksite noorematele, millised vanematele? Noh, tegelikult kui me räägime sellisest füüsilisest aktiivsusest, siis võivad olla samad harjutused. Venitamisharjutused on alati kasulikud, aeroobne koormus on alati kasulik ja see on see, mida võiks endale lubada iga inimene sõltuvalt vanusest. Aga noh, mulle meeldivad sellised harjutused, mis on nii või teisiti seotud võitluskunstidega.